Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Di ba? Happy birthday, tiya. Ampun tas Ginoo matagaan bagag dagang birthday nga maabot. Kami tatong tulo diri kay akong duha ka anak na minyo naman. Ya, si mama tuwa sa akong kinabuangan, di mo to siya ibuwag taon. Kami na lang tulo. Happy birthday gyud tiya, happy birthday. Happy birthday, tiya. Amping na permi. Tiya Saning, happy birthday. Tatagaan pagkagtaas ng kinabuhi. Ug daghan pang birthday mabot nimo. God bless. Regards sa ko ni kuan tiya, sa imong anak nga akong idol si Boss Ibam. Bye-bye. Si Tiyo Saning day. Si Tiyo Miguel. Mumusta kung Tiyo Si Miguel? Tio Miguel ha, kumusta kayo si Tio Miguel? Mingaw na ko nyo tanan diya. Saon lagi nga. Mga naon tamin niya. Kinilaging kawadon tiya. Guigo na akong income sa konsumo. Sige lang pohon kayo makalugar-lugar. Naigrasya mo, anak ramin mo pohon. Duaw. Tiyo. Happy birthday tiya, happy birthday. Happy birthday, Tiya Saning. More blessing and maayos sa imong kinabuhi. Ang panglawas imong kinabuhi. Maayong panglawas eh. Maayong panglawas. Ay panglawas and happiness lagi. Na. Bye. Happy birthday, Tiya Saning. Si Fanny. Hello. Hi! Hi, Tiya. Auntie! Happy birthday! Happy birthday. Oh, Happy manghinaot birthday. ko na kanang tagaan kapag mayong lawas o kabaskugan. Happy birthday. Kahibaw ko na imong mga anak. Imong mga anak kanang busy kayo sa imong mga prepare ngayon sa mga handa nimo sa pagkaon. Happy birthday, ate! Hi, si Jamal, nakita mo na yan si Jamal, tiya, yala, sige, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, tiya. Sige, happy birthday, tiya. Malamig dito sa amin, perting tugnawa, Hello guys, naami diri balay sa Konlola guys. Nakoy kuan niya ipa-istorya nako. Birthday maron sa imong igsuon na sa Cebu. Kisay ngan sa imong igsuon na sa Cebu? Ito man. Sa Cebu ba na makaigsuon sa Cebu kinsa kay tuingan? Sining. Oh, sige. Birthday ron niya i-greet siya happy birthday. Sige. Happy birthday, Ning. Unsa pa may lain? Pangumusta? Kumusta ninyo diha? May ba mong lawas? May ba mong nako? Buwang na. Tingguang na pero basko pura buyag. Mo ni among lula. Ning greet siya happy birthday ni mga Saning. Ni kantahin sa kunula. Kamo kanta la? Saan? O happy birthday. Makantahan. Kantahan kay birthday man niya. Kana na lang kanta mo kuan niya kay layo magkakaistanan. Kantahin na lang. Sige. Makantahan ako. Happy birthday. Sige. Kantahin ba kay makakita man sa dito? Sige, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Saning. Yay! Happy birthday, Mama Saning! Go! Happy birthday, Mama. Love you. Miss you. See you soon. Yeah! Take care. Always love. Yeah! Enjoy your birthday. Thank you. Thank you po. Ingat ka. Hi, Mother. Happy birthday. Happy birthday sa nag-iisa naming nanay. Ilang taon ka na? Nakakalimutan mo na naman. Ma, happy birthday. Mag-amping diha per me.
Di man may buo, managsuon. What a chance. What a choice. Okay? Sabuo ka sa among kasing-kasing. Happy birthday, inahan. Happy birthday, my own mother. Our queen, Arsinia Sarabia. Happy birthday. Amping kanunay. Good health always. Mother, I love you. Mwah.